Ṭhāraṇaparittayato မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na cakka kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na cakka kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantamaddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na dasaneyya, aggi na dagaheyya, nānābhayaviko na ekāhaho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugge mā pugge, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittāṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā rohilā kharalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း စောင့်စားအပ်သော စောင့်စားသင့်သော dhāraṇaparittāṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ္ တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenāci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenāci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākattamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhittānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, eke na dacchaneyya, eke na dakkhaneyya, nānābhayaviko na ekāhaho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūlakaṃ. manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mahājālo, jālite mahājālite, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgamā tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī, gandhavè agandhavè, nomè anomè, devè adevè, kāyè akāyè, dhāraṇē adhāraṇē, iḷi meḷi, teḷi meḷi, yorugge mayorugghe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း စောင့်စားအပ်သော စောင့်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ္ တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkha kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkha kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākattamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, Natthi sabbamanokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi tassa kāye visaṃ na gameyya udake na laggeyya eke na dasseyya eke na dakkhaneyya nānābhayaviko na ekāraho na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummattakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo jālite mā jālite pugghe mā pugghe sampatte mā sampatte bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yo rukkhe mā yo rukkhe bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā rohilā kharalā dubbhikkhā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ်တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ် တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa Buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, Buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato pariyattaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato pariyattaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato pariyattaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na gaheyyā, nānābhayaviko na ekāhaho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṃ game bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī, gandhavī agandhavī, nomī anomī, devī adevī, kāyī akāyī, dhāraṇī adhāraṇī, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṃ gami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ်တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော၊ ဆောင်ထားသင့်သော ဓာရဏပရိတ္တံ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ္ တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa Buddhassa bhagavato natthi santhassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata. Buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattānaṃ samantā buddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītaṃ buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi passuppannaṃ buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaneyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅkhamitha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā rohilā, khaḷalā dubbhikā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော ဓာရဏပရိတ္တံ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ္ တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantā muttānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhitānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, aggi na dasseyya, aggi na dagheyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummadakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda Dhāraṇaparittaṃ. Navavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilameṇḍitāmaṇḍitāmaṇḍitā rohilā kharalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ်တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ် တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenāci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenāci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammantaṃ buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na dasseyya, aggi na daheyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ, Taṃ dhāraṇaparittaṃ. Yathā katame zālo mahājālo, jālite mahājālite, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgamatamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī, gandhavī agandhavī, nomī anomī, sīvī asīvī, kāyī akāyī, dhāraṇī adhāraṇī, iḷi meḷi, teḷi meḷi, yoroghe mayoroghe, bhūtaṅgamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ် တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ uttamaṃ, sabbasattaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesam. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na dassaneyya, aggi na dakkhaneyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mā jālo, jālite mā jālite, bhogge mā bhogge, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi meḷi, teḷi meḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgamitam maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā, diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ်တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ဓာရဏပရိတ် တရားတော်မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na saṅkā kenaci, antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantā buddhānaṃ Buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ. Natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ. Natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā rohilā, khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော ဓာရဏပရိတ္တံ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။